Is ag leanúint ar aghaidh. Rinne mar botún. Ah-ha-ha, ah-ha-ha. Ar sí teastaíonn tú, teastaíonn tú, teastaíonn tú, tú féin atá difriúil. Ah-ha-ha, ah-ha-ha. Ag cailliúint d'éadaí. Ar do chompord ansin fúm, ba mhaith leatsa fanacht. Ok, grúpa buachaillí téigh. Mise leatsa go dlúth. Mise leatsa go dlúth. Rinne mar botún. 5 soicind eile. Ah-ha-ha, ah-ha-ha. Ar sí teastaíonn tú, teastaíonn tú, teastaíonn tú, tú féin atá difriúil. Ah-ha-ha, ah-ha-ha. Ar sí mo ghrá thú, mo ghrá thú, mo ghrá thú, mo ghrá atá difriúil. Ah-ha-ha, ah-ha-ha. Ar ais, ar ais, ar ais. Is tú atá difriúil. Oh, no, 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 ar ais, ar ais, ar ais. Ok, anois. Ní raibh do chos sa bhaile, Lee. Is tú atá difriúil. Agus é píosa adhmaid. Teastaíonn tú, teastaíonn tú, teastaíonn tú, is tú atá difriúil. Yeah, Lee. Mo ghrá thú, mo ghrá Fan ar na thú, píosaí adhmaid. mo ghrá thú, mo ghrá atá difriúil. Yeah, an-mhaith, Lee. Is tú atá difriúil. Alright, Catherine Glass, Bonnie, 5 soicind. Is tú atá difriúil. Well done. Yeah, an-mhaith. Maith sibh, lads. Maith sibh, Bern Garrick. 3, 2, téigh, go! Come on guys, let her. That's it, an-mhaith. Scéilín faoi mo dhreoilín is di do shil mé deoirín Nuair a bhuailfeadh cat í suití síos ón ár Cibé cé mí-ádh aisteach a tháinig ar a taisteal Cé chreidfeadh go bhféadfadh sí bás a fháil mena sheasamh lena taobh.